I'll go back out to the shop. Well, ta shin er çhee cloie gamman enmyssit cammag, as ta shen çheet cam ny cam, shen yn fockle son crooked. As yn maidjey hene, t'ad gra cammag rish, a little crooked thing. Shen bun yn ennym, actually. Ta shin er çhee roie veih'n derrey heu dys y çheu elley, veih un dean dys y ghean elley. Just prowal dy chur yn vluggan. Fockle er lheh shen, criggle er lheh. Cur yn criggle stiagh 'sy dean. As ta red aght ayns shen, yn oyr dy vel criggle. Ta bun jeh yn fockle shen, ta bun elley er shen, as shen disabling accident. Criggle. Cha nel mee er n'akin monney sleih ve gortit dy olk, agh foddee oo geddyn rieau ny ghaa. Well, shoh yn gamman, choud's ta fys aym, ta shoh yn gamman tradishoonagh ain, as v'eh aa-vioghit mysh 20 ny 30 bleeaney er dy henney. Well, choud's ta fys ain, shoh yn gamman smoo ec ny Manninee ayns ny shenn laghyn. Foddee oo gra dy vel shoh yn gamman ashoonagh ain, well, va, foddee dy vel roaraghtyn sport share ain nish. Well, t'eh er y fa dy vel yn maidjey cam ec y jerrey, cammag, yn skeeal, well, shen chemistry ny laghyn t'ayn jiu, so ta shin gra cammag rish. And who always wins cammag? Yn twoaie. Well, ta cammag, t'eh red beg gollrish hockey, agh cha nel reillyn erbee ayn, as cha nel oo lowit dy jannoo ymmyd jeh maidjey hockey. Cha nel shen yn red dy yannoo, agh, yeah, t'eh just bluggan, well, ta bluggan ayn, as eisht maidjaghyn, as ta sleih bwoalley yn bluggan, as t'ad prowal dy geddyn dean, as t'eh yn twoaie noi yn jiass jeh'n ellan, as t'ad cloie. Ta, as ta'n twoaie dy kinjagh cosney. Cosney, shen eh. T'eh just red marish tape. Tape? Tape. Shen eh. Ta cammag, t'eh just feer aitt. Ta. Feer aitt. As t'eh tradishoonagh. Yeah. As t'eh just, ta dy chooilley pheiagh çheet ry cheilley just son aitchys as t'eh just, yeah, ta dy chooilley pheiagh gow soylley jeh as t'eh just feer aitt myr shen, shen yn oyr ta shin çheet dagh vlein. And who wins each year? Yn twoaie. Yeah, ta'n twoaie dy kinjagh cosney. Twoaie aboo, shen eh. Woo!